Helo, croeso i Uned 17. Eirian dwi, a da ni'n mynd i edrych eto ar ansoddeiriau. Ond dyma'r uned olaf ar ansoddeiriau. Iawn? Felly, heddiw, da ni'n mynd i ddysgu sut i ddeud tall est. Hot est. Iawn? Da ni'n adio a. Iawn? O'r gorau. Felly, os di'n help, cofiwch y gair Sbaeneg fiesta, neu'r gair Sbaeneg siesta. So mae gennych chi est yn Saesneg a yn Gymraeg. O'r gorau? Felly, tallest. Iawn? Geraint ydy'r talla. Iawn? Felly talach, talla. Iawn? Geraint ydy'r talla. Triwch chi. Geraint ydy'r talla. Ond efo merch, da ni'n deud Sian ydy'r dalla, achos y ferch, treigliad meddal. Iawn? Ar ôl y. Sian ydy'r dalla. Iawn? Mae gen i lun yma yma. Iawn? Ar gorau. Hi ydy'r dalla. Hi ydy'r dalla. Iawn? Byddwch chi'n gweld rhain eto yn y munud. Iawn, o'r gorau. Felly, da ni'n deud poeth, poethach, poetha. Oer, oerach, oera. Iawn, o'r gorau. Felly, tair gwlad, nawn ni ddeud. Nawn ni ddeud Cymru. Mae Cymru heddiw yn boeth. Iawn, mae Sbaen yn boethach, ond Morocco ydy'r poetha. Iawn, poetha. Mae Cymru heddiw yn oer. Mae Norwy yn oerach, ond Siberia ydy'r oera. Hapus? Oer, oerach, oera. Efo'r tywydd, da ni'n gallu deud mae yr wyddgrig yn wlyb, mae'r bala yn wlypach, ond Blaenau Ffestiniog ydy'r gwlypa. Iawn? Felly, da ni'n adio a yn lle'r ach. Iawn? Oce, ach, a. Hapus? Iawn. Wedyn, efo geiriau odd, iawn, yr ansoddeiriau gwahanol, fel arfer, mae'r un peth yn digwydd. Iawn, fel arfer. Felly, enghraifft, da ni'n deud mae rhywle yn uchel. Iawn, uchel. Mae'r Wyddfa yn uchel. Mae Benefis yn uwch. Ond Mont Blanc ydy'r ucha yn Ewrop. Iawn? Ucha. Uchel, uwch, ucha. Iawn? O'r gorau? Be am edrych ar rifau? Edrych ar rifau, iawn? Edrychwch ar y cardiau. Iawn? Felly, cardyn coch, cardyn du. Iawn? Pa un ydy'r ucha? Y cardyn coch ydy'r ucha. Edrychwch eto. Pa un ydy'r ucha? Y cardyn du ydy'r ucha. Eto, pa un ydy'r ucha? Y cardyn du eto ydy'r ucha. Pa un ydy'r ucha? Y cardyn coch ydy'r ucha. Iawn? Ag wrth gwrs, isel, is, adio a, isa. Iawn? Felly isa. Pa un ydy'r isa? Y cardyn coch ydy'r isa. Pa un ydy'r isa? Y cardyn du ydy'r
isa. Iawn? Hapus? Gorau. Beth am, os da ni'n sôn am ifanc, fengach, youngest, fenga. Fenga, iawn? Dyma ni, y llun eto, iawn? Hi ydy'r fenga. Triwch chi. Hi ydy'r fenga. Dych chi'n cofio hen, hun, hynna? Hi ydy'r hynna. Triwch. Hi ydy'r hynna. Felly, hynna, fenga. Hynna, fenga. Rwan ta. Dych chi'n cofio da a drwg. Ia? Mae da a drwg yn wahanol. Iawn? Felly, da, gwell. Yr gair ola ydy gorau. Dych chi wedi clywed ffrind gorau? Ynddo? Gorau. Iawn? Felly, da, gwell, gorau. Hollol wahanol, dim a ar y diwedd. Iawn? Da, gwell, gorau. Iawn. Oce. Mae tîm pêl-droed Caerdydd yn dda. Mae Abertawe yn well. Ond Wrecsam ydy'r gorau. Dwi'n meddwl. Iawn? Be ydych chi'n feddwl? Meddyliwch am 3 tîm pêl-droed. Iawn? Gorau? Da iawn. Neu, dwi'n medru deud am raglenni teledu. Iawn? Beth am ddrwg, gwaith a gweitha? Mi nes i weld 2 ffilm, iawn? Am 3 dyn drwg. Roedd Frankenstein yn ddrwg. Roedd Dracula yn waith. Ond Hannibal Lecter oedd y gweitha yn Silence of the Lambs. Drwg, gwaith, gweitha. Ond Anthony Hopkins oedd yr actor gorau. Felly, iawn, da, gwell, gorau, drwg, gwaith, gweitha. Hapus? Iawn. 2 ar ôl. Mawr a bach. Iawn? Mawr, mwy, adio a, mwya. Iawn? Felly, mae Abertawe yn fawr, mae Caerdydd yn fwy, ond Llundain ydy'r mwya. Iawn? Hapus? Mwya. Bach, llai, lleia. Mae Abertawe yn fach, mae Wrecsam yn llai, ond Llangefni ydy'r lleia. Iawn? Felly mawr, mwy, mwya, bach, llai, lleia. Iawn? O'r gorau, mae'r ddol yma'n fach. Mae'r ddol yma'n llai. Ond y ddol yma ydy'r leia. Achos mae dol yn fenywaidd. Iawn? Hapus? Bach, llai, y leia. Iawn? Neu, pa un ydy'r fwya? Hon ydy'r fwya. Y ddol yma ydy'r fwya. Iawn? O'r gorau. A cofiwch, mae'n bosib defnyddio
mwyaf a lleia fel efo diddorol, fel mwy diddorol, mwyaf diddorol. Felly, meddyliwch, mae Abertawe yn ddiddorol. Mae Caerdydd yn fwy diddorol. Ond Aberystwyth ydy'r mwyaf diddorol. Diddorol, mwy diddorol, mwyaf diddorol. Hapus? A da chi'n medru deud diflas. Felly mae pobl y cwm yn gallu bod yn ddiflas. Mae EastEnders yn fwy diflas, ond Coronation Street ydy'r mwyaf diflas. Iawn? Felly cofiwch bod chi'n gallu defnyddio mawr, mwyaf efo geiriau hir. A dyna ni. Iawn? Byddwch chi'n ymarfer yr ansoddeiriau dros yr cwrs i gyd, ond dyna fo'r gwaith newydd am y tro. Cofiwch, os da chi eisiau gweld mwy o'r fideos yma, mae nhw ar YouTube Dysgu Cymraeg. Welai chi yn yr uned nesaf.